Ассаламу алейкум, хьо Швеци къамел дийр. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Тахана шуна хӀун гайта гӀерташ вара? Макрос йоцуш левзар кху хьалхара видео тӀехь цхьа жимма. Тахана иза йолуш ловзур ду вай. Башха хуьлу хьажа. Вай шуна ма хаьара. Асвал ю. Селхана вай эцар. Асвал дика деза ду. Кортош дӀатуьйсуьйтуш ма ду вай церан. ХӀара миссия чӀогӀа, миссия нисъелла вайн доттагӀий. ХӀара чекхъяллалц вай хӀунда ловзуш дац. Хьан ца валла со? Прикрывать веш вац. Оккха звук милаш ца яккха, бакъдерг аьлча, когий татнаш хаза оьшуш хьал дац, цхьаццана и чӀогӀа мел хили, дика гӀо до цо. ХӀунда аьлча мичара хьан вогӀу, хӀун ду ца хуучу хенахь. Наушникаш диканаш елахь, цу чухула ладогӀало хьуна. Шуна магар дотта макросо еш йолу результаташ иштта ю-кх. Ого. Снайперо дӀаваьккхира со. Цхьа жимма къахкийна уьш аьлчи, меттиг гаттийна, цхьаъ карта хьадаьккхина гойтуш ду. Со тӀехь чу ваьллера ван, бакъдерг аьлча. Дукха хан яц чу ваьлла. Уффа яр. Цигахь-м кортош дахара вай церан. Гранатано экран ега ца йинера. О. ХӀара деш юкъ макрос доттагӀий муха хеташ. Гранато дӀадехи вай. ХӀинца макрос йоцуш еттар ю вай, хьовсалаш. ХӀун дала хьовсалаш. Макрос йоцуш вон ца кхетий. Делахь кортош яхахь тамаш бу аьлла хета суна. Ицу снайперехь чӀогӀа безам бац, поджиг. ЧӀогӀа бале яьлла сан тӀарихина. Со сой чӀогӀа снайпер любитель ву. Мичара ечча, цхьа ма вац. Цигахь сема ца хилар сан. Суна ма дика нисвелла, со коьртах тоха. Дерриг. Так, дерриг вай цунна иштта дашо вала кхуссур. Лоций хьовсур ду вай. Кура гой хьуна кӀентарш баьккхина. Цхьа хӀума хууш баьккхина бу хьуна. Оккха оха самбовла буьтуш бацара. Шен сия болу. Ой. Церниш бац и кӀур баьккхинарш, амма тхайниш бу. О, хӀинца меттиг хьаяккха вай ду, доттагӀий. Erobert die feindlichen Kommandoposten. ХӀинца ловзур ду вай. Макрос дӀаяйина ю шуна вай. Тидам белошна. ДӀаяйъина елахь, коьртах ечча ю кӀенту. Аха, граната йо. Башхалла хаа лалой, дӀаяйча. 18 стаг вийна, вай 10-уза дайина. Wir erobern eine Stellung. Хьан тӀе буьтуш-м бац хӀорш, дика таса а белла бакъдерг. Хьо дика чу дӀалечкъинера бакъдерг аьлча. Цигахь и хир вуй ца вайра вайн. Wir erobern eine Stellung. Ас и ворхӀуза вийна. ЧӀогӀа дарвина ас и. Со вуьйр ву аьлла, делахь макрос ца хилча. Цунна ма хаьара. Цо вайн тӀехь къаьда деш ду. ХӀинца доттагӀий латур ю вай макрос, хьовсалаш. Эмилина Мухьаммад, да, амма ша вай дойур ду, хӀа? Мажа вакъ тӀе Муса. КӀанте хӀу леладо аша? КӀур ца кхийсахьара хӀокху наха дуй. ЧӀогӀа хаза хир дара-кх. Са паргӀат хир дара бохуш. Wir erobern eine Stellung. ХӀокху хьабахка марзбелла уьш. Макрос латийна вай. Wir erobern eine Stellung. Цхьа жимма вай а дакъа лаций хьайоккхуш. Нийса ма дац. Даима герз дечча. Wir erobern eine Stellung. Feindlichen Kommandoposten erobert. Ой, масех хьаяккха иза. Stellung in Sicht. Erwarte Bestätigung. Гуш вац, Дела машина. Сиха дӀабовлийти вай уьш. ХӀинца вай ду кхоккха, церан меттан доттагӀий дагадогӀуш. Кхин хьа а вогӀуш. Церан кортош оцуш Ӏаш вара-кх со. Да, вай динца хьалхара метте вала там болуш ву шуна. Жимма хьовш хилахь. Наггахь карти тӀехь корта а хьуьссу бакъ. Тамашийна долуш. КӀур баьккхинарш тхайнаш хир ву. Wir erobern eine Stellung. Дам дац ван. Дац. Камперить деш ма дац вай, хӀа? Нормально ловш ду-кх вай. Дуй? Wir erobern eine Stellung. ШолгӀаниг хьайоккху доттагӀий хӀинца. Суна граната яйти цхьамма. Оу. Wir erobern eine Stellung. Аха. Снайпер леци са. Дукха Ӏийра со цхьана метте. Иштта, доттагӀий, цу тӀехь дӀаерзайо ас хӀара видео. Шуна гира макрос йолуш, йоцуш, башхо моццул ю. Ас валли. Хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Дала мукъалахь гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошкахь. Ассаламу алейкум.